Leikham su lembina tare senja khara pibiraklam. Leikham mayum madom da sanglamdana. Moirang kaithel karaklaga. Kabok hinga lama laiduna sasili. Aduna di mabuk thanbanati. Adu mahak amadagi hena sharamdi. Shaba loire hairaga. Mabuki shorati polam changda yadraba khara lairaga. Mayum da amuk halakli. Lambi dagi sing khara su walaklam. Yambadi nati shara ani kaptagi sing walakli bado. Polam singdo laibadadi tare chenja amata su lemdredo. Ma su mayum yaurakli. Matam di thieng labani. Numidang wairam oisilak labani. Atay tawgadaba thabak khudingmak tawramdana sak laman badagi sakhumda hana sanglaklaga sak thongli. Ensang amuk thonglabadi kuiragani khan sak tu khak thonglaga thum tolaga oina sari. Ka hena lambana thum khak tolaga sarabasu yamna hauna sakhom sauna namdana sarami. Somdana Thoinu numidangdagi saksu pijaramdi. Isingsu pithaktana kaduda kanasu sanghandi bisakna. Thoinu madi saka lamaga korobusu uning manbana hangsu hanglak loroidraba thong adubu kanna thillaga mamabu kauri. Ima thongsi amukta hangu kaidorage ai saksu yamna lami haibane thongsi amukta hangu haibane. Bisaksu masanu pina ngangliba mayamdu taraduna magi kadi sauna lauri. He tumin layuko nang narol sumdri khai saksu pijaroi mapandu su thogaloi. Nang na nipaduga amuk hana unaroy hairagadi aina thong hangani. Natrabadine thong shungangi hangloi. Thoinu sumamana laurak libadu taraduna masu shauna laurei. Ho aidine noina hatke hairaba suhatlo. Ta korogadi kaina ba sungam namloi. Noina tauning ba tauro aina nawasu lauroi. Bisak shauning bana yadri. Masyanu pinamabu asuk usittaba wangangduda. Awai kum taunga ba supam dadana mahak kumludri. Adu mahak masyanu pibudi marol sumdri ba makai warak lage kankri. Tomalga ba sentaga su pok ngaurabani. Mama masyana taunari ba moong sida mabani su pisang na akan ba yatang tau taribani. Thoinu gi kagi thong hang ba yaroy haidana. Makoy su pisaki ba na thong hangi kandi. Nakalamada su koro makuktu pu ba ngamdri. Karino khangdaba wakhal lamana mabu tattana otlari. Mahak nungay fam chungang khanglamdi. Handak marak masamana makoy su kaktabana isang sanglam. Ibeno su masani pana handak honglak liba moong mataw sida madi Leikham halak Leikhangdabana Leikham na lamlam na sakhibadugi masani pana thawai nungay tiboy ningduna adumak leithoklam. Somda su Leikham saksaba su loiraduna kon singdo fengdok lamlaga maboki ambari thamliba adom da laklaga upudu tapna hangdokli hairaga mabok na magidamak laibi khiba lai masugi wangkai phiyado tapna lauthoklaga phidu da munna yengna mapisu tarakledo phisi yole hairaga hayeng pamon dakhina pigadoribani. Leikham phido mathada sena konsilaga kapsadun hairi. Abo, ay, abong na aigidamak nung sinathondiram bakudose. Nasu na lairabi oiruwana. Inakta ko'y natambangamdre. Masigidamak abong na nasu ay bumagpiyo ko abo. Noy hakfido ko laga kaplam laba matungda. Tengki batari kan mapido taytok laga. Makoy gi yung ga panglap-lap na tanalaiba. Mauna hamagi mayum dalaklam. Lak iba yung madusu yauraduna. Mauduga Wari sanari. Mauna hadusu fido pachabaga mamalsu homaga adum lahori. Tarit chenja Leikham na haibadumak nipiduna pibirami. Leikham su siyal singdo puraga mayum da halakli. Somdana amuray numirang isak thong na isaw langli. Magi Thoinu haiba angang siya kaya ada ngamliba angang nune. Magi thabak tu mai paklaga awat pa sel tangkhay do hapke hairam laga hausik na thabak su mai paklaba kansida mana hoy mai haidana tomina laisin kiba. He nang amuray ay itikhangan ba tare dana. Narangi nga khanang nasu amuray ay sel hat pa natiklo. Nabung luhong amday sida irang sagat pati numaitre. Basantagi luhong ba sina loy ki sano na yung dalak laga lantaw ki kangoy dara do.
Magi nupina ngasaydagi masil kabuk puko makay nganglibado magi ni pa sana zawudusu taba waraklab mali. Matu amuray di kibana konkan na saybadi ngamda itap-tap na hayai. Isyare ba amuray karangang na ba din? Waga mapungpa na hayba loy jingay amuray sabtro amagaloy na mapuroy ba dala kolai. Tumilayo nang kay kanginang na ha. Ay ngonda awara pa syarakan nang Leikham thok pa panglaylayo. Si hay shaw na wa makhamuk tari. Aduga nahan iting na nang natabag suro bagi siyaldo. Siyanay hayba tayo niya. Ay na nakoy tabag suminaba singda hangbadadi siyaldo lising hena pangnihay. Aduga nang naingon na pisilak pa na lising pade. Atay siyal singnara kanay na satkaba. Siyang na hayo na rol sumuko. Nupa na rol sumdrabadi nang ngasi na tayo kaya saroy. Sana zawba amuray da kinagiyang naga lali kumay. Amuray. Nang saw ba ay siyaldo angang singgi karapiram ba nang saw ko. Amuray mapuro ibagi wata ba da saw na mana payri ba ensang oli ba kabay do na mapuro iba da tumay. Nang una ka na napiyo hage. Yam na nung sira ka na layro roda na. Nasa singi manakta sida ka laybira no. Tumagliba kabay do na sana zawgi narum da kilaga faglang do oy na pankri. Sana zawbasu ngasi mahaki nupigi maong do da kitang saw na hay. Amuray nang karadihin mali. Nang nahayba da yari matagom. Yari gani kan pang hindi hanjalakan. Isa singdo kayam di kuire. Ay na hanayang birakti ba siya. Mapa ay lay na. Isa singdo. Nung mo isara pa ba anisu na saba pangdraman. Sana zawgo pinra mong makataray. Ay si kay dorabano kangdi. Ay ginupi. Ay na adok nung sinapam na laukhiba nupi yado fawa. Ay hanayang mapukri ba siya. Karino. Adoga nang sina. Ay na kamay na laukhiba no hayba dasu ay nang singpam thoktre kanghodre. Nang su ay nupi angang layre kangna layra kiban. Aduga nga sina karigi. Ay na isa singdugi yamba yamdaba siyal karapibada nang na adok puksiyal pikliba. Pare nang na adok puksiyal piklaba nine ay nga sidagi nang ginanakta layra ron. Ay hausimak isa singi manakta sitkani. Sana zawba amuray giwaga taramda. Sakumdagi ping na thoki. Amuray pakat na masil na swali. Kaino, nahan kay ay mo da utaba mohong ni. Mana nga si ay mo da uli ba mohong si. Magisibo, ay natagi malay sundo ko. Mayak siyam krabasalo, pusyam do ba. Pamlambadagi hawgat, magini pa siyat kiba tarikan, taha kaudo na tanalai. Nupa, ay suway kre, nang amukta saw kinu si, as pajana wari sa kiseba, nang musyat kinu kay dorage. Amuray pakan na mukso hayzay. As ay di kamay taon niya, siyat kiba tari. Wari hindi samtarak liba laywase, hina mayakan maamathadrabadi yaroy tawrisi. As masyat krabadi ay di loyre. Matam kara di hawzin kri. Leikhamgidamak sorasu loy kri. Leikham afang ba tabak shuraga magi puksak tabli. Tharogi lohong ba suloy kri. Tharo sumata Leikham na tambadagi wari pumbat kangli. Wari sindo taraga tharo ising na singnaram. Nong sumana korog na Thoinu da Leikham hay na kaukibado manana tahoribani. Aduna mahakpang sing na singnari. Korog na kaidaw nung da Leikham mumirayraga Thoinu da may onsiloy hayba mahakang. Manong da aron batabak amadi Thoinu na tauraga korog fare hayba simadi. Apang bi Leikham na di Landrabasu. Mig ingit irang kangbi, singkrabi Tharona di kangkri. Hausik di masu, basanta hoy yumda layrabanina, Thoinu bo kupsen senaduna, arot bo wafamadu kangduk lagi haiduna, sap yung na kangkri. Thoinu di mama na mapal sung tok handraban. Tangay fadana, maning maya siyang labasu, bisak na kupsen senabana, mahakuraw unabasung pangpanggiri. Si magdana bani, bisak na silibasisu. Thoinu mabunggi luhong wafawa mama na yawalamdi. Suam da su ibeno, masyani pagi noma gi soksilak liba pibam sida matwayang na wahay. Koraw madi, noma gi wakal soy ba hayba da oili. Mama fawa masya kangzilak tri. Thoinu ga tama fazilak li unadaba.
다진키바 마하야두나가 깐바가 고로디 ngauksatnarido shagani thakani khangda Leikhamda sonduna leiri madi Thoinubu Leikhamoina adumak uribani ibenu madi machana Leikhamda sonduna leiba matausida Wari wa khong khangdabana masani pasibu Leikhamna mirai biraba la haibagi wakhalda Leikhamga unaduna asengba ama khangtoklegi khan nungthilgi matamsida Leikham hoida laklam somdasu nungthilgi matamsida amurai asaubu sakphangba loyena Thoinu hoida lani migi sumangduda leblau hektamak lawrakpan hai Thoinu lotpana kanaroi nang yamna thuna thoklau wa sab chabi amangang na si thoklau laune amurai na lakiba tanjadusu bisakka tomalgadi makhoigi pata nga masat hadaba satkiban tanja sidani yum sida lairiba haibabu Tharoba Shanta Thoinu makhoi ahong khaktan amurai na saptra amaga loinana Thoinu bu kawbadu basanta di taba nati uti tap tangai sa sillaga nakhoklaga tumli Thoinu di magi kadagi amurai na kawbadu taraga madi miul senkatkrabani amurai gi mawong aduga mamana asengba pumba khangkiba tari haidana madi pakatpana yari mapana mi kawbagi makhol taraduna maningda phi surambadagi Tharo mangonda hobe thogai amurai na makhoigi sumangda sauna leplamba ubada Tharo ngakpoi kaiboi tauna kauri inama kari thabaki imaga pabagadi laitiye amurai Tharogi waduda khon khitang wangna pakhom pirai Tharo aino ima paba unaba lakpa natte Thoinu unaba lakpani mabu laibro lairabadi amukta kaukthorau aigo wari amata sage Tharo noksinaraga khumai inama kaiwano aingonda sum hairamba yaragadi aingonda sum haibiramo amurai khitang saurapna hairi Tharo wasi nangna khangaroine ai Thoinu masaga adum hainarage Tharo mahak sum singnaba helakli masu amurai si laiwa tinwa megi fatanaba yamna tawi haiba pausi leikaina ninfung ngana badigi khanglaban aduga hausik amurai na Thoinuga unage hairakliba sida Tharo mapukningda tumina khanjai karigumba arotpa amadi Thoinu mabani na tawresya ai tanja se manghanba sumdi amurai haibi asiga Thoinuga unahalaga kari wari sage haibado ai tuminna taragi mapukningda asi khan Tharo amurai do onsinduna amu hairei inama Thoinudo mapal thoganbadi imana yade inamana unage hairagana Thoinugi kada oina unabiro lao inama aigi tungda inabiraklo ai Thoinugi kado taksagi amurai su Tharona taktuna Thoinugi kada pusilaklan amurai na Thoinugi kada sangkibaga Tharona mapaldagi thongdo amuk lonchali amurai thong lonsin khibaduda ingangang lauragi karigino Tharo mapaldagi thong lolibase Tharona yadaba ama yawbagini inama horen inamana salamdaidane adum hanglake thongsi si haiduna Tharo su matek ama chasinai amurai Tharona satkibagi makhol tabada Thoinuda saun onsilai Thoinu nang tawribasi karino Nangi nipa phabagi sel tangkhayama hapakadabadu nangna thabak mai paklaba kanda hauke hairamadainya aduga thabak mai paklaba kan sidana hoi maiga haida tominaga laisinkhriba sibu natti nangi sibu aibu usitribro aisi nangi nakha thaba angangdongna nangna sanari sikarigino Thoinu kadagi mapal thokmandabadagi masadu khara sonjilabani amuraigi waduda itap tapna masu khumai inama tapna ngago Neitharakle inamagi seldo ai hatlo yumdagi imana aibu mapal thokhandabani inamagi nakta sulat pangamkhidabani inamagi thut lauba sel singdo aina hatkadaba nate khangabro hondi tapi haibabu ngangat liba khonda adudi sakwan thokna takhatna hairak amurai Thoinugi waduda saungning amuka su hairei kaino Thoinu thut lauba sel kaitia
Nang hauksik ay na nupa adu da thajin piba mahisingdo mayak samulo haibro. Adumay na gatawrabadi. Nang dihingani kalunu. Nipa adu na nang butukat jaba hana di kihena nang bupamdo helakadori manina. Posiyamsi hek thokhiba da hana gi thaudok singadu da nattana mana nangga loina khiba thaudok singadu su loina mak ningsing lakadori bani. Nang aingonda nanga kadi haigalakanu hai. Nangi putsido aigi tu aigi kuchida lai haibase nang kauganu. Thoinu kaklamba saka swai maki. Amurai yuaduda. Mahak amurai bu shauduna bathimei. Inama sauranu basi soikibani. Si hai Thoinu makuta siramba sanagi kudokdo lauthoklaga amurai da piduna noksinaraga amuk makha tarai. Si inamagi awatpa senpham singdo hausik sialgi oina di laiti aduna aigi san anigi kudopsi oina laubiro. Amurai saurambaga swai maki. Thoinu na pirakliba kudokdo tap lausilaga masu noksinaraga Thoinu gi pakom pirai. Hoi siya laitrabanina niya si oina lauragi. Nang inamana haikiba singdo saunu ko. Inamasu handakti niya siya khara sin magitawbani. Ngasayadagi chachinaba saraga thongduda mana napsilaga wari pumba tariba tharo mana singnaraba khoding asengma kisu oirambasida mak sauningibagi mayaina hausik khudaksida Thoinu wo makhut pena hatningba haibadu oire. Adu mak asau pumba uthokpa yari matagumna maya krak sikuna khangsil. Kari tauksigi korobu Thoinugi makhuttagi karamna kalausiги haibagi wakhalda ngayak manglaga wakhal tawi. Sumna lairingai ka manungdagi amuraina thong thillaga Tharogo kawrai. Tharo tabro Tharo wari saba loire ai siyomda chatlage thongsi amukta hangdo use. Tharo su amuraina kawrakpaduda thong mayada lairambadagi khara sathok sanalaga khumlai. Tare inama hanglaklage. Tharona Thoinugi thongdo hangthoklaga amuraibu thokhallaba matungda thongdo amuk mapaldagi thingselli. Amurai su Tharoda garisu hairamde mayumda satkre. Mata Leikhamna thamoi sokna kaplaga mangonda pau tamkhiba singdo ningsing laga Tharo Thoinuda sauba sumsum hingalai. Tharo masu panthadi mahak korobu Thoinugi makuttagi panthadana kallagi haiba wakhalsida sap yungna laikhrabani. Tharo Thoinugi thongjilda leplambadagi makhoi ka tamna taha lai. Lakna masildasu sauna soli. Thoinu nangi lila loire hausikti aina Leikhamgi mahut sinduna nangonda laman khungani. Aigi itagi thamoibu nangna machittana thugaikibani. Aigi itana wakibadudagi saruk lising thokna aina nangbusu wahangani. Masi aigi wasakni Tharo aigi wasak. Tharo makhoigi ka yauri hausikta asaubugi maithongda lairambado sat onkraga nokmi tawgu maithongda nakhokduna tumliba mapuroibabu masa nomduna haudorai. Tabasanta tabro si tabro. Basanta su nungaina tumlambadagi masa nomlakpaduda ikhang na haugalai. Tharo basantagi matawduda noklaga hairi. Karino ikhang libadugo angang masa yamna mali tawrido iri hikli kai laibu laiminarabadi hui haudong fawa nungsinay haibaduni. Basanta su Tharobu nungsilaklabani. Tharogi isam chamjaba mabuk mapaw faba matawasida. Mahak Tharobu nungsigano haiba yakiri. Leikhamgi wakhalga kawkrabani. Basanta su Tharona nokpadu uraga masu noklaga kumai. Mina nungaina tumningnay isanomlaga haudoraklabadi. Masana khangba taba. Aduga aibu nangna likaina hairido ayam lidiko sei kuntrama thoisuda ngai. Tharona hoi sei kuntrama thoidi karisuliba nateda. Adu tabasanta ai yumda hausik amukta salugi. Inaunupina laktaba yadena ningonda pausilai. Ai ngihak salugi thuna halaki. Basanta ngihak halaga hairi. Hoi ado aiga puna seminase.
Tharo taha kumai. Yarani da taba santa. Asuk nagpasida nanga amuk satlabadi mini yamna satmina ningba tarani. Aduna ay domda dum satlagi. Basantana. Pare adudi nang sathuklo. Namita adringay dadi halaw ko. Tharo su hoy hayram laga mafiga hongda hobe yumdudagi thorakli. Mana hausi khali basi mayomdagi cycle thauraga thinungay da satli hayraga wari khudingmak ibinu da tamba asini. Masigi wafamsi Leikhamdadi kona hayragi khali. Tharona hausik tawi khali basi ibinu ga tanaraga aiba amaibi ama tanaraga korauda thasiliba potsemsi lokthok basini. Mana hausik khali basi. Shomdana ibinu na lakpada Leikhamdi mayumda layramdri. Masu fana kuina mangol masi amada famlaga ngaiba yaba ngairaba matungda. Leikham na lakpa kauba laytrabasida. Masu hayeng amuk laklagi khan famlambadagi hawad mayum hannanaba thoraklami. Lambida sum lakpada Tharona taha mahak na lakliba may kayadom da laklibado ibinu na uraduna. Tharogi manakta makhong turap thangduna siyang silaklaga Tharobu kaurei. Tharo, udaba koirida isadiya. Mau oikibadagi saksu yamna phajaramle taurise. Ado inese nang thengnaba yamna phare. Aise Leikhamgi mayumda su sanglure. Ma laihokte. Mabu kadayda satkiba jatno. Nangbu mana layramgadaba mafam khanglabadi inega amukta magi manakta satsine. Tharo su ibinuga itha thajadana thengnabasida danjani khali. Tharona. Ine Leikhamdo aikhoi leikaida ahal amagi yumda thabak mateng pangba nungtigi satpani. Ngasi su satlongani ye. Ibenu khangning na hangai. Tharo, sumnatagi mateng pangba satlibra natragana. Ibenu wa makha tadringai Tharona khumlakpana hali. Ine aigi itado yamna warabani. Laita lairabani henman khibana. Migi yumda thabak suba satlibani. Ine magi pisa kondusu pisaw hayba sungya yadi. Tagoraw na siyal piraga hantokhibani haidana mahak konduda mamina fawa yengkidre. Ibinu Tharona hayrakliba wasiga masani pano oyhawriba matawoduga mahak wakal sarangana wahangtana yomlaba mityengama Tharode yengai. Tharo su ibinu gi mityenga do gyantai. Masu ibinu da yeng tapna hayri. Ine wasi yamna luri. Ay inegi nakta laklaga yamna luba wa matang tanagi haiduna laki tarumani. Inega tan sanaduna het thengnare. Ibinu khangning na hangai. Kaiwanu Tharo nangna inega tanagi hairi basibo. Tharona. Ine lambi sida mina taraga phasaba wanate. Aigi ipang yumda salaga phasana ingna sikna ay wafam pumbado inida tamsaragi. Laot sa si ine. Tharo mang thana set bahawi. Ibinu su khangning balang taknaba ani punsen Tharogi matungda inarai. Nakalamarom dana Leikham sheldi paiba masa masudi laizadaba. Ahal hanubi amagi mayumda thabak suba nungtigi sali. Ahal aduna su Leikhamgi taret chenja matik sana pibi. Nungtilgi matam sida pukridugi mapalda pi suriba Leikhamgi manakta ahaldo soli sanglaga Leikham de yeng wa hairi. Isu Leikham yare ni nangbo khara surabadiya nung samarak sida wa batare ne. Leikham nuklaga kumai. Wadi abo. Ahalduna amuk hairi. Nangbu aina nahan aigi sida aiga punna laiminarasi haibadubo nangbu kari khalige ne. Aiso yumjaw sida itom talaiba sinungaite ne. Nangso yumduda nathanta laibado kaiso nungairam loy. Aiga punna lairasi haibabo nangna kari khalige ne. Leikham tapna paukom pirai. Abo ay abo ki sida lainingdabagi nati. Abo ki piroi loidri phauba abok na thambiramba yumdo ay thadok nindi. Ahalduna. Hoida kari su kaide.
Abokna sum panghaida hairini. Isagi yumdagi hena nungaiba mapam laiba nattine. Pare nang su pisingdo suba loisele hairaga ngaihak potharaga yumda hannaba tawroko. Laikhamna hoyabo ahaldusu swali mayum madomda sankri. Leikham sumakha tana mathau tawhori. Somdana ibenu Tharona tamlakliba waduda mahak mana paiba yada sawana loikri. Sakhibi mahana su aigi isabu mahai tawduna phagi hotnaba sai. Aini yani khanbrado. Pai khangani dana. Asuk nungsinariba. Aigi isaga Leikhamgabu sakhibi nangna pochiam tawduna thugaiba. Aduga aigi isabuna angawugumna lehenba. Tharoda muk onchan shauna hai. Tharo sakhibido kadaida lehauye. Ai masamdo maru koklugene. Laikai miya mangda sunu yaingang tairaga khongoinage. Ma ibinu aigi imaubu wahan khibagi laman khumgene kadaida lehauye. Tharo ibinu gi asawdo themjin bidai. Ine lamandi kona khumsi. Tagorauda lairiba pochemse hana lauthokna batauksi. Kuiselaklabadi afaba oiroi. Tombi sanasu ngasaidagi wari pumba tumina taramani. Masu Thoinu bu sauningmana loirabani. Adubu hausiki oinadi masu ibinugi asawdo themjilai. Mani ise isanupi Tharona hairiba sina phagani. Lamandi kona ibongodo pharaga khumbayai. Isena amaibi laitrabasu aigi imanabi aiga yamna lona tinaba imanabi ama moirang kumamta lai maduda yenglabasu yani. Ibenu su naitong poksaba masani pabo ana fanaba yenglagi khan madugi matung Thoinu buna mahakna makhut pena waraki haidana sak yungna khankrabani. Ibenu asawa pumba phajin tombi senado onsilai. Inao aigi su khangnababudi lai aduda kharadi lapi moirang khuna wasomdani. Ai madutana setlaga yengbagi matamga manghaningdre. Inaugi imanabiduda maduda oini yengasi. Hausik hekti yenglurasi ai koinaga panthaningdre. Inauna waraba suwana ne aigi mateng amukta pangbiyu. Tombi senana hoise koina panthabada afaba oiroi masigi thabaksi aduna ngasi hekti yenglurasi. Ibenuna amu adude inau khara thuna sanaba tausi. As ay sasi laitadreda. Tombi senana hoise karisu hena khanjin biganuda. Tombi sena masano pida amu onchan hai. Tharo nangdi laano isega aiga punna setlurage. Nang hananaba tawroko hima hoi thokle.